Ma žene be familiju be mnogo jače od muškarci be familiju be. Kakav bol one trpe be legende be bate be familiju be porodi sebe ne oseti be bate. A, dva, tri put vrisne. A mi, ja evo skoro sam bio sa ženu kod zubara bate držala me za ruku be familiju. Morala mi zubarka posle vadili mi zub da mi sačuva bate zub stavljali smo ga u leba bacali smo ga na krov be kao vrana da ga odnese da mi donese neki dinari dobar posao. Baruka be familio, daj verujem mi be familio, be kad bolje razmisliš be. Pa ja sam sa ženu bio be da dajemo krve, prošle godine je bilo noho humanitarno be. Familio be, dade ova kobe litar krve be. Dajem litar krvi sve ti dajem sve tvoje ova kobe. Meni mi be povez stavljali oču, be da ne vidim migla kad ne ilazi be familio be. Kad mu uboduše be familio ja prdnu be brate. Oni počeoče se smeju pa sam gilagao da neke mučnine po stomaku, ovo ono davali mi probiotici. Familio be, bruka be, tebre be. Znaš ko je najjači familio be Babe babe su najdžebate. Kako što e, evo što ti kažem, e si primetio ti familiju, brate, da kako brate stare, brate, baba i deda, deda bate sve mu izlaze dlake familiju iz nos, iz uši, brate, ovo ono, obrva mu porastu vok, jel tako? Tako je. A babe sve manje mu udlaki, jel tako? Tako je. To je zato familiju što dok spavate, brate, i ovo brate dve po dve dlake svako veče bate pređu na tebe be familijo, z babu na tebe. Ma debe kako oni jebe, brate. Be, razmisli. Familiju obe verbi. Pa znaš be familiju moja baba kakva je bila, brate. Ja sam predlagao, brate, da se stavi, brate, kao heroj u Warcraft. Imala staminu plus 100. Familiju imala jake, debele, dlakave ruke. Kunem ti se, jedno me familiju udarila, brate. Bio sam, brate, uh, ovo, obdenište, brate, mucao sam do treći razred života mi be familije be znači kako jaka bila tebebe na vučebe 10 10 ово броја manje papučke samo gi na vučeba te na palac dolo ode do pijac doneseče teres kese a moj deda bate nejoč bio kunem ti se tebralo leš u begstvu deda moj na dabe bate baba mugurala kamenje pod džepovi da ne odleti negde kad idu u gosti bate dabe on kenja nešto be familijo sad kad se lepo razmislim bate baš mi krivo što kad u ću budem deda bate и чу причам како сам до школа упутваао, бате, 50 км, не ќу будем, бате, јака баба. Мало се инервирам. Веро ми бе фамилија. Фамилија бе моја прабаба, бе, кажу бе, бате, кад се породила, бате, пригризла, брате, деди пупчену врпцу, брате, са зуби и окренула се таму да закува пасул брате. Па, добро, тако се прича од нас у фамилију. Фамилија, ба, бе, б, а, бе.